Kha le tuni ZCA Mission Sunday ah na mission zong ahi bek lo khat in, ni thupi ni ah thu ka genkhak pen nakpi takin ka lungdam mahmah hi. Dena screen ah i muh na mission khatte uh hampha sa lua mahmah ing ei. Sang a prai theih banga a kisiau thei le bel na missionary uh bel a ut mahmah hi. Nambat khatna ka utna bang hiam cih, thunget tam lua mahmah i biakinn ah. Tua mahmah thupi sa ing. A sum zong thupi masa kei, na thungetna mah mun. A mission nasepna, na mission nasepna nungta ding cih ka theih ciang bel, sangkah siauh thei le bel application form ngen nuam i pah veng aw. Ahi zongin kei lam pan hi loin no lam thusuak ahih manin Topa'n thupha hong pia ta hen. ZCA pawlpi pen kong kikhop masak penpen October ni 22, First Sunday ah kong kikhop masak pen hi in ah, a nungnung penpen kong kikhop zong hi pai. Halleluiah. Hih bang hun pha ka tankhak nakpi takin ah lungdam ing. 12 le tawm sat in ah, tuni pen ni thupi ni ahih teh hong sausak gawp lo mai ding hi. A sau phial le zong i an nek ding ngak ci mai ni maw. Nambat khatna, Pasian tung lungdam ko ing. Malaysia pen tuma kum 26 lai, 1997 in ah ka utna gam hi. Pro Pastor Bapi Mual ah ka sep tung pan ka lunggulhna mun hi a, ahi zongin Topa in a nunung lam hong koih. USA hong siksak, Hong Kong siksak, Taiwan siksak, Korea hong siksak, Singapore, Calcutta dong a hong siksak napi in, Malaysia a nai pen tun hong siksak panin Topa in no teng tawh kimuh theihna hun mapha hong piak lamin ka ngaihsut ciang, a hun lianah Topa in puak ci ka hih manin Topa min ka phat hi. Hong sam ka vai khempeuh hong siksak inntek siapipa, ka makpa lah hi, ka siapa lah hi, siapa tungah nakpi takin lungdam ing. Sapna laite hong bawlsak in ah, condo hotel tawh kibang sungah room khat aircon tawh kha khat sung vilvel, lum bek hi lo, a lim nono tawh hong ngek bawk an vak siapate innkuan tungah nakpi takin ka lungdam. Tua lungdamna thu gen ing. A nihna, ka pai theih nadinga khuan pia ka pawlpi, kei pen no sapna hanga hong pai ziau ka hi a, ka hi kei a, ka annual leave ko siate in ah kum khat in kha khat annual leave nei hi ung. Casual leave ci leuleu in damlohna kikhol thei in kal thum nei ung. Tua teng khempeuh dam kei mah taleng na pipi in sem in ah, khol in ah tua tawh hong pai hi ta zen ing. Tua ahih manin ah kha khat le kal thum Zangkong a ka om teng tawh hong bei ding hi ta hi. Tua in ah Topa'n lemsa ahih manin ah zing ciang a ciah ding pen tuni ciah a kul. Bang hiam cih leh ko la thei lo, puaisate la thei lo. Visa ni 30 hong pia hi napi in, zing ciang ni 30 ni khat ah vanleng le mat ka lei khak uh. Immigration zing ciang 20 nung ciah le kong man ding ci mawk ahih ciang tua hi tak cih tawh tuni tawh sot kik in ah, tuni in ah vanleng tawh va ciah vingveng kik ding hing cih tua gen nuam ing. Tua ciangin hih lai pawlpi ka hih theih zah in ah sun thungetna zong ka zui a, bang bai zong nuam lo mahmah kei teh, zan nia Nu Niang Tawng le Nu Niangte ka tungah hong kihualhual teng ka lungdam koh nadingin diang zaw ding maw, kikhuk zaw ding tua hong telsak sin vua. Koi dan sempi zaw ding kei a, diang ziahziah ding bangzah vei? Sagih vei. Ka vai khempeuh ah Topa'n ompih, ka lungdam. Malaysia Topa'n na tampi tak hong semsak. Tui zong phum ing. Nekkhawm Sacrament thumvei ka bawlna hi. Sihna zong hanthotna pia ing. Mopuai zong hih lai-ah thu gen ing. I gamah ka khawk sungah ka nasep khempeuh teng mah hih lai-ah zangsak. Topa hih man lamdang sa hi. Topa hong angvan pha mahmah. Ka sep ding teng mah hih lai hong sepsak pen ama nasem ka hihna, ka kimuh ciang nakpi tak kangtang a ka lung a dam mahmah hi cih tua hong gen nuam ing ei. Hale mission i cih ciangin gupkhiatna lam hi loin kipiakkhiatna lam ding kawikawi in i lungsimte nakpi takin i sansak ding maw, mission veina hi mawk ahih manin tuni-in ah i thupi gelsa om mah bangin, Pasian hong sap banga sepkhiat nuntakna. Pasian hong sap dan calling kibang vetvet lo. Thu kem ding om, lungdamna thu pulak ding om, pawlpi kem ding om, sum kem ding om, numei makai om, khangno makai om, worship om, Sunday school makai om ding. Topa in ah hong sap laitak, calling i ngah laitak a om bangin citak takin semkhia in cih thu tuni-in ah pulakna nei ding hi hang. I kingak nading Lai Siangtho Korin masa a lian 7 a neu 17na ah, laimai 192na Siapi Kam Khua Thang Lai Siangtho tawite a dingin thukhun Thuciam Thak ah Korin masa a lian 7 a neu 17. I vekpi in i muh leh simkhawm ni maw? Mi khempeuh Pasian in amau nuntak nadingin a sehna le Pasian in a sap laitaka a omzia bangun nungta uh hen. Hih bang zia-in om ding pen pawlpi khempeuh ah hilhin ka neih ngei ahi hi. I simkhiat Topa kammal thupha piaksa, tuni a simkhia a za ngaite dingin a thakin Topa thupha hong piaksak ta hen. Topa tungah huhna ngen ni. Pa Pasian, leitungah nangma lungdamna thu tangko dingin pawlpi tampi tak na phut a, tuate sungah zong tuni-in ZCA nangma pawlpi, nangma lungdamna thu tangko dingin pawlpi na phut a, mission nasepnate a neihnate mah uh tuni-in Mission Sunday ci-in kum khat in ah khatvei a neih uh ni thupi ni-ah hun manpha hong tangsak Topa na tungah lungdamna thu kong ko uh hi. Hih nasepna a picin nadingin Paul in Korin khua mite kiangah Topa in hong sap laitaka hong sapna banga gamta sem ah om un ci-in tha piakte mah tuni-in khatvei gen kik ding ka hih manin Kha Siangtho in kammalte thupha hong piaksak inla, nangma nasem nuam, nangma nasemte tungah Pa Pasian in nangma hoihna hong pulak a, a hoih zaw pekpek a ka hatzawkna uh an nekna hi zongin, sepkhiatna hi zongin, piakkhiatna hih theih nang thuphate nong piak ding utin Jesu min tawh ki-ap ung, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Sermon khit ciang, nek ding peuh nek khit ciang kei Kawlgam lamah citak takin ka na ciah kik ding a, no na hih ua le bel Kawlgam bel lungleng huai peuhmah kei. I nek i dawn dan zong kibang peuhmah kei, khuasung bek om kei. Kong tun zawh ka but zong pen taih nai kei, siang kinken mai vaw. A tua bekbek zong lamdang khin hi teh, i gam bel nu le pa ngai bel kap thei nuteh, i gam bel ngai masa kei nuteh. Hong ciah peuhmah lo dingin, no pen gam thumna dingah na na thumthum dingin, ko bel i gamah om sunsun teng na na vanvan ding hi ung. No zong thungetna hong phawk unla, ko zong thungetna hong phawk zel ding hi ung cih tua kivaikhak nuam hi hang. Hale, Thuciam Lui sung i et tak ciangin Pasian in kamsangte sungin kumpite nasem dingah a sap ciang, face to face ahi zongin, mumang pan ahi zongin, siampi khat sathau nilhsak ahi zongin, ama nasem dingin sam hi. Thuciam Thak leuleu tak ciangin Paul bang Kha Siangtho in Damascus kap pai-in, Judas Iskariot a nuntakna hong man loh ciangin sawltakte mah in vawt mah tawh khensatin Pasian nasem dingin sawlna om a, a tamzaw tulai modern Christian ah pen mipi lungkimna, mipi teelna tawh pawlpi tungtawnin Pasian nasem tampi tak ki-um hi. Tua Pasian nasem mi khempeuh Pasian sapna aw a sang vive hi a, Tua mah Paul in lunggulh ahih manin i Lai Siangtho simna ah Topa in ah hong sap laitaka na om bangun sem unla, nungta unla, tua na mission uh picingsak un cih a laikhak ahi hi. A telsiam in Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin mission i cih tak ciangin sepkhiatna, piakkhiatna, ki-apna ahih manin tuni i lungsimte i mission nasep dan, i kalsuan dan, i sepna bangci leh picing zaw ding, bangci leh gualzawhna mu zaw ding cih vision tampi tak nei kawm in ah genkhawm ding i hi hi. Sapna kician nei lo mi tampi tak ki-um hi. A diakdiakin ko hun lai ci ni. Tan 10 hong zo lo ahih manin Lai Siangtho beek na kah kei leh na nuntak nading lampi om kei. Kici-a Lai Siangtho sang kahsak in, pawlpi upa tate, siate tate in Lai Siangtho va zo. Calling ngah hi tuan lo, pawlpi a sem, thugen zong siam lo, upa ta, siate ta i men pawlpi a kikoih in pawlpi kitamtam lua hiam? Calling om lo hi. I kumpi ah sang hoih loh luat man, i nasep nading, leitung nuntak nading i muh zawh loh manin ah Pasian nasem mi tampi tak ki-um hi. Tuate i calling, Topa i sapna bang ahi tam? Ko ka Presbyterian pawlpi uah kum 9 vingveng pastor sep khit tak ciang a piangthak khat om hi. Tua pan ah a gen tak ciang nuntakna hamsa, nasep lah zo lo ka hih manin, pastor nasep ka sem ahi zongin Topa mah in thukimpih in kum 9 ka phak ciang ka piangthak pan hi ci. Tua zong hoih veve sa hi. Calling om lopi-a nasep pen vaisa mahmah in, i sepna kilemna sang lu muhzi hat cih teng hat hi. Tuni-in tua bangin nasepna sem ding ka hih leh thupi thum gen nuam ing. Mission nasem ding, piakhia ding, kuankhia ding ka hih leh cih thupi thum sau lo takin gen ding. Khatna ah, kua ka hi hiam? Who am I? A nihna ah, hong sawlpa kua hiam? Who is sender? A thumna, bang sem dingin sawl hiam? What does to do he sent? Tua teng thum. I kitelna nak le i nasepna bel gualzawh loh om ngei lo, nopsak loh om ngei lo hi. Nambat khatna ah, kua ka hi hiam? Pastor khat in, evangelist khat in, missionary khat in nuntakna hamsat man nasem hi kei hen la, kei Pasian i sawl, Pasian i seh, Pasian kiang pana calling a nasem ing ci a kitel kei leh pawlpi upate mai et den in, a sponsor-te mai en in thapai ding hi. Ahi zongin a sampa kei kua hiam ci a tel nak leh Pasian maipha mu ahih manin pawlpi mite maipha zong a mu hi pai. Halleluiah. Tua Pasian khatvei khutbetna tawh muak dih ni. Halleluiah. Gentehna khat gen ni. Luka lian 11na sungah tapa taimang, a pa neihsa a lang vingveng tawh taikhia in noptakin a kalsuan dingah a pai hi. A neu 17 na sim tak ciangin, kei kua ka hiam cih kitel lo mahmah, vok kuang e a vok an dung luh liang, ka pa kiangah an khing tam mahmah ding. Kitel cih taka kitel tak ciangin ka pa kiang ka ciah kik dinga, na nasemte bang ci leng ka pa in letkhan ding hi cih amah kua hiam cih a kitel ciang hong ciah kik vingveng hi. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian nasemte zong i pianthak pah kei leh, leitung nuntak hamsat luat manin Pasian nasem i hih phial leh zong, i dinmun ah kua hi peuhmah ka hiam cih kitel peuh leng, tapa taimangpa zong a kitel mahmah ciangin a pa kiangah va ciah, a pa'n na letkhan lai. Halleluiah. Tua ahih manin a cing lo mi vive, cinna a nei lo mi hih manin i cin lohna tungtawn ei kitel leng nuam mahmah hi. Kei kua ka hiam ci-a kitel lote kiangah buaina tam den hi. Pa pen in pa dinmun na tel kei leh na zi kha sia den kei ding hi. Nungak lim hawhaw thapai mawk leng bang cih dih. I zite in i zawlluite message khakkhak leng piang vet lopi. Kei hi a ding ka pasal hi khin cih na kitel kei luat le bel nupa kibuai den kei. I Kawlgamah ko khua bikah zong a zi in phone hih lo kia pasal a nuak thapai mai aw. Bang hang a pasal in phone khoih thei lo. A zi in khat vei game hi a ci zel napi in game cin game kihopih thei maw ci maw kei. Tua ahih manin ah tunin kei kua ka hiam? Zi neite in ah kei zi nei hi veng e. Pasal neite in ah kei pasal nei hi veng e. Zi nei khin ing, pasal nei khin ing. Lawmngaih neite zong hih ka lawmngaihnu ka tenpih mah ci-in a dang sasa kulsa nawn keng. Halleluiah. Tulai nam phat hong gen ning ei. Ka gen nop tam luan ka nai lak paipai. Nungak zong ka gen khat a za nai lote tulai nungak tangvalte hamphat dan. Gengen mai kai ve. Nungak mopawi in zong tawm khat lep kai ve. Ko hun lai kingai mahmah kingai lo kineih. Mi lakah mi then vive tawh gendel lau gingen. Vai ven lo. Kilim dingah theihsa a ngai peuhpeuh a nunung pen tuh hi den kei. Zan meng nginge. Tunate kimu kikawi pah phuatphuat. Ka nu ka pate koi a om ci zong thei lo. Nak nop lo dih vaw. Ko a ki-en ngo a ngai lo a kineihte zong hih danin tung ka hih vua leh. No a kipawh pah a kikawi pah lo in te bel na suan na pakte na kham pat dih ve. Halleluiah. Kua ka hiam cih kitel ing. Ka pasal a ding kua ka hiam, ka zi a ding kua ka hiam, ka pastor pa ding kua ka hiam, hih mission nasep nading kei a sem thei pa mah ka hiam, a sem pa hi lo ka hiam cih kitel in. A nihna ah Kumpite nihna a lian 7 sung Samari kulh gei-a miphak lite. Samari kulh sungah Syria galkapte an tampi tak nei, kumpi huang sungah kial tung, a puak kial tung. Phak i cih ciangin kumpite ta zong um kha inteh, mizawng mihaute ta um kha inteh, phak ahih man an awl a kikoih hi. Kial tung ahih man kuaman an puak nawn lo. Hih miphak lite in a lungsim sungah Samaria kulh ah lut i lut kei leh i gilkial si veve ding. Hong hehpih ua leh lah an ne kha ding. Amau dinmun kitel lo mahmah. Hih a um leh lah gilkial a si ding. Pai leh lah a thah ua leh si ding, a thah kei leh nungta ding khensatna hong nei uh tak ciang a va pai vua leh galkap tampite kikhap, sakol lengte kikhap tampi a na za sawnsawn. Syria galkap khempeuh tai kek mang. Amau sungah nuamtaka miphak li teng nek citak nek. Tulaitak i nasep kumpipa huangah gilkialte kiang gen kul hi ci-in amau miphak li bek ahi hang kumpi huang sungah na gen uh a mi tampi tak gil vah lo hi. Khensatna kician, ei nuntakna kician, kua ka hiam cih a kitel nuntakna sungah hamphatna tampi tak om hi. Halleluiah. Pastor pan kei pastor hi. Pastor zi in kei pastor zi hi. Upa pan kei upa pa hi. Missionary in kei missionary hi. Evan te kei evangelist lungdamna pulak hi cih kitel leh Topan thupha nakpi takin pia hi. Halleluiah. Tua Pasian khatvei khut beng a tawh muak kik dih ni. Tua ahih manin tuni-in kei kua ka hiam cih a kitel lote kiangah om nuam vetvet lo hi. A kitel mite kiang bek mah nuam hi. Pasian nasem dingah na kipat leh kei kua ka hiam? Pasian ta mah ka hi hiam? Pasian i hong sawl, Pasian kiang pana calling a ngah mah ka hiam? Mite phattuam nadingah gen ding pa mah ka hiam cih kitel sitset lecin na nasepna nop cihtakin nuam ding hi cih nambat khatna gen nuam ing. Tua banga a kitel, kei zi nei hi, pasal nei hi, lawmngaih nei hi, upa khat hi, Topa dingin a kipia pa hi cih a kitel ciat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. A nihna ah hong sawlpa kua hiam? Who is sender? Tulai hunah a Pasian sangin sponsor kihau lua inah, sponsor te mai et cihtak hi en mawk ahi ve. Ko Khamtung ah zong Tuate in len cih tam peuhmah in ko a len a nei lo pente bel gen ding tawm peuhmah hi ve. Gamdang ate zong bel nong kisawh deuhdeuh ka ut khat om ahi. No home missionary khawng nei hi in ah, no missionary kha a ziazia in lungdamna thu gen lo i pawl omsa peuh pawl lut ding a, a inn ah thu ngenngen a va pai mawk uh hi ve. Ko pawlkip neisate din nap peuhmah hi. Amau pen lungdamna thu gensak pawlpi tam lam ah hong pai mawk. I pawlpi omsate genpihpih ko pa lang om lecin na siu ciang sing tua zah, antang tua zah tawh zol cihtak na na zol mawk hi. Tahan a tuak hi. A pawlpite gen lo ding hi. A tua pa koi lai pan, USA Malaysia pan na missionary te uh hi. Ko siate din nuam mel lo kei ve uh. Siate nuam na thei uh. Lungdamna thu pulak ding. Ka naseppi in ah ka tute hoihtak, kei pasa ka hih man ka tute hoihtak kepbit ding leh pawl tai, i pawl mi khat a tai ding na kisa veve ahih ciangin tuate kem a thapai den gamdang mite khat veve mudah sadah mahmah kai ve. Ko Presbyterian i missionary evangelist local in nei thei lo hi, zong siang lo hi. Ko mission field nei hi ung. Dai gam, Arakan gamah, Myanmar gamah missionary a sem nuamte khasum tampi tak kipia in gambup in a vak ngiat. No pen i Khristian upna sa missionary hong koih mawk. Pawl zolzol in hong koih uh pen pawl dangte khasia hi. No tungah bel pha lo mah. Tua ahih manin hong sawlpa kua hiam cih tel lo nasempa in pawlpi sawl a bulphuh le a pawlpi mai et in thapai a, ahi zongin a sawlpa Pasian a phawk den pa in pawlpi tungah zong nakpi takin a nasep theihna tampi tak mu kha hi. Halleluiah. Gentehna dingin Johan a lian 4 a neu 39 simsuk le Samaria numeinu, suna tuitawi, mi tawi hina tawi ngam lo nu. Bang hang, amah mi bangin gamtang lo hi ven. Le ci ziau ni. Tulai pau na khempeuh huam. Le. Sun tanga tuitawi. Tua zong a kim a pam en a a tawi nun. Jesu Jacob tuikhuk ahih mah Jesu tawh na kituak dihdih lai. Tui pia dinga ngen. A ngenpa thei lo. Jacob tuikhuk sanga tui limzaw koi ah om a hiam? Nang Judah mi khat in kei Samari tungah bang thu hong gen hiam? A ngenpa thei lo ahih manin na khel dotdot a, a tawpna Jesu in nang kianga tui ngenpa pia lecin na dangtak nawn lo ding hi ci. Halleluiah. Tua Jesu khat vei pahtawi dih ni. Halleluiah. Aw, tua nu nawi Messiah ka mu hi ci-in lungdam luaina a khua tai pah vingveng a, mi tampi takin Jesu zuih lua hi. Mimaw pen hi hang, a siam lo pen hi hang, pawlpi sungah zong mite pampaih pen hi. Samaria numeinu zong mite et nop lo hi. Tuitawina zong a muh nop loh nu hi. Ahi zong Jesu tawh kimuh tak ciangin a khuapih mite lungdamna Messiah a muhna uh hi. Topa minthanna tang tawntung ta hen. Hong sawlpa tel in. Na mission nasep nadinga hong sawlpa tel in. Hih lai numangte, nudimte zong ZCA bekbek na bulphuh peuhmah le khat peuh hong gen se hi ci ding lai ve. Ya, ahi a Malaysia mah mission kikhahkhah cih tamtam. Pasian na en, hong sawlpa Pasian hi ci le ci, pawlpi mite na lungdam ding, nangmah lungdam ding. Upate peuh, siate peuh, hello cih bekbek tawh na vaihawm sang Pasian hello na ci lecin pawlpi zong na lungkim ding hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin hong sawlpa kua hiam Pasian phawk ding, ei Pasian nasem a kipiakhia dingte in ah Pasian in hong sawl, pawlpi hi kei, Pasian in pawlpi tungtawn a kei hong sawl hi ci-in nambat khatna Pasian a koih dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Kumpite nihna a lian 5na sungah phak a nei sim Naaman. Haman hi a, Naaman, Naaman. Haman le Naaman kipelh kha pahpah in. Naaman. Galdona panin numei khat hong ciahpih hi. Ahi zongin aman phak na nei sim. Tua numeinu in a phak thei hi. Phak ahih man galkap bu ahih hang inn pua kikoih ding sin hi. A lungsim sungah a kilang lo natna tawh kibang a pum tungah phak hong om ciang Naaman lunggim mahmah, lunggim mahmah hi. A zal a lian mahmah, ahi sung hih phak natna hong lian leh daipua kikoih ding pa hi. Nasemnu'n thei mawk hi. Tuni na lungsim sungah mite muh loh phak natna nei zong tampi tak om kha ni. Zion Zo Christian Fellowship ah ka thugen ni. Topa Kha Siangtho na sem lua. Worship leader a makai khat hong tai phei vingving. Mai khuk tit Topa. Topa ci a, sia hong ci sam e. Sia, nopsakna hong tun ding ciang hong khak khat om ten bang hi peuhmah hiam? Mawhna khat ka nei ci maw. Tua mawhna nin khensat ve, kisik ve ken ci suk gawk suk gawk pah e. Tua mawh ci na kitel kisik ve, khensat ve. Amah zong lu lei pum fat awng pah siahsiah. Message khak to. Aw sia, tua kipan ka mawhna Topa'n ciamteh nawn lo hi, lungdam ko hi. Halleluiah. Ahi sungah mite in thei vet lo worship makai hi amah. Mite muhna a lam a diangdiang, ahi zong nopsakna tu ciang a dal khat mawhna om mawk ahi ve. Tuni in tua mah bangin a kimu het lo na lungtang na ngaihsutna phak natna, Naaman banga phak natna nei om kha ding. Tua panin Elisha, numeinu'n Elisha kamsangpa kiang pai in, a pai tak ciangin Jordan gunah sagih vei kidiah. Hun hong tun tak ciangin a gensiamte bang khat vei dam lo, nih vei dam lo, guk vei dam lo, a sagih vei ciang dam pan hi a ci ciatciat uh. Tua zong hi lel mah inteh. Sagih vei kidiah ciangin tua Naaman phak teng dam hi. A sawlpa a damsak ding pa thei ahih manin kamsangpa Elisha suan hi. Halleluiah. Tuni mission nasepna ah, lungdamna thu na pulakna ah, kua hiam hong sawl, hih hong sawlpa kua hiam cih na tel den nak leh Topa'n kamsia na kisak hang kamphatna tawh hong laih ding a, guallel na kisak hang gualzawhna tawh lampi hong tawnsak den ding. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Kei la lawp mahmah veng ing, lusuksan khawng na om khak vua leh. Kum 2000 hun pawl in ah Zangkong ah pawlpi phot ki-uk mahmah hi. Hih laitunga gen hong kha a om phial lel zong maisak unla. Pawlpi kilei. USA dollar hong paw mahmah ahih manin innkuan khat missionary dingin Zangkong ah om hi. Sapna ngah lopi hi. Leitung nuntakna dollar man khang mahmah ahih manin nasep kul lo a Pasian nasepna. Kum thum cing a pute hong pai leh a kim a pam a mi pawlpite kiangah tuni an hong vak nung in ah hong kikhoppih vua pawlpi a member ding lei. A pute hong pai teh teng ka member hi ci den mawk. Pawlpi kilei ahi Zangkong ah. Kei zong tuak ngei kai. Ahi zongin kum paipai tak ciang hong theihtheih tak ciangin calling ngah lo, nuntakna hamsat mana, dollar ip lah mana Pasian nasem khat hong suak ahih manin sponsor-te in a phiat pah lian ding lah a nuntakna hamsa ahih manin dollar 200 a piak lai pen 50 bek hong pia hi ve. Calling ngah lo. A sawlpa Pasian ahih lam amah le amah kitel lo ahih man tua thu hong bang teng piang. Hih dollar 50 tawh nuntakna baih lo. Zu hong huan. Zu hong huan ciang a pa ta uh hong dawn kha uh. A pa ta uh hong kilai uh, hong kidawt khial kha lai uh. A tawpna Pasian mah in ama sepsa phu a kha teng mah thupha pia dih ven. Kamsiatna tun ciang tua mipa in kei hong sawlpa Pasian hi mah ve, kei le kei ka kitel loh man ahi ve ua ci kisikna lianpi tak tawh hong om ciang tun Pasian nasem mi muanhuai mahmah khat suak hi. Halleluiah. Mawhneipi mah na nei sem thei mah hi hang. Lametna tawh a sem theite mah hi hang. Pasian nasem, Pasian i lawhcinna nasem nuam hi hang. Pianthakna om lo zong Pasian na kisem thei mah. Tua a sem mite zong lungsim cihtakin kisikin kua ka hiam, hong sawlpa kua hiam a kitel leh Topa'n a nungsangah thupha pia veve ci a gen nuam ka hi. Halleluiah. Tua ahih manin calling ngah lian lo hi hang, a phu a khah pia masa leng Topa ei tungah hong gamtang ci a gen nuam ka hi hi. Topa'n hong sawlpa Pasian phawk tawntung dingin thupha hong pia ta hen. A nunung pen le a thumna ah bang sem dinga hong sawl hiam? What does to do he sent? Topa bang sem dinga hong sawl? Kei ka hih leh tu kem dinga hong sawl hi. Gupkhiatna thu zong gen thei mah ing. Tua gupkhiatna sa, evangelist te, missionary te thugensa, kem a piangthaksa te Khristian nuntakna hoihtakah kalsuan ding a tu kempa hi. Ka sermon khempeuh zong gupkhiatna sangin Khristian nuntak zia a tamzaw hi. Hong sawl pen kei tua hi. Topa nong sap laitakin, Topa tawh na kiho laitakin, na lungsim sungah mission nasep lunglut laitakin bang sem dinga hong deih hiam cih tuni-in i Lai Siangtho tungtawnin ah lungngai in. Hong sap laitak, sawl laitaka sem dinga hong cih bang ahi hiam? Pawlkhatte pawlpi sungah sumpi kem. Sumpi zong pawlpi buaina pen sum ahi. Sum kemte khawng neu bawl dih peuhmah lo. Sum kemte hangin buaina tampi tak om thei. Nak thupi lua. I upa vaihawmte, i siate, i Sunday school siate, worship makaite, Topa'n kei hih ciangah koih cih zong khat veivei kiphatsakin zong na la kei un. Pawlpi mun sagih ah kituah ta hing kei. Ko pen kum 3 dan ah transfer kawikawi ka hih manun, mun khat pawlpi bang khua gen kei ni a man za dei teh. Music sia khat bek nei hi lian. Mai et cih takah mai et kul. Kei bang ka sin lohna sia lo kei. Ahi a MTh ka sinsak, a M.Div ka sinsak, hih mi sin zaw leng ka pawlpi mite hamphat zaw ling cih pen khat veivei pen ka lungtang ah hong suak mawk ei ve. Music zat khit ciang khuang i tum daldal le nuam lo cih tak nuam lo. Pingpuk pingpuk hi ta hai ciang hi thei mahmah lo. Hi cih ziahziah lai na hi cih huaihuai hi thei nawn lo ta hai ciang. Zin bang i neih ding ciang, zing ciang nai tua sang tun sawm in mai a ci ta mai. Tuni-in tha kong piak nop, na music siamna, worship makaihna siamnate kiphatsakpih ken. Topa'n kei mawng zat ci lungdam takin pungsak in. Halleluiah. Na zat nop, na sem nop kei leh Topa'n midang seh thei hi. Pastor conference neihna ah ka naseppihte aw, Pasian i hong sapna bang pastor sem hoih takin na sem nop kei leh tawp in. I nuai-ah mipil tam lua, Lai Siangtho sang naupang tam lua nasem. Pastor ngah lo tampi tak om hi. Hoih tak na sem nop kei leh khawl in ci kai ve. En i sem nop kei leh hong sem ding, hong laih ding mipil nono, thugen siam nono tam lua. Hih Malaysia bang na siate uh nak naupang thei hi ve. Zani Christ Mission hi lo, Christ Mission Fellowship, Zani khuapi kiat thugen nai 10 le lang a kipan ung, 12 ciang hi in cia aw. Kha Siangtho khoih valval ahih leh 12 tawm bang kikai thei ci mawk ahi ve. Ei kiangah bel kisuakta. Aw hi ei, kei zong a nai pawl bek ka ut nai bel thupi ka sa hi. Aman bang hang maw sia ken ci e. Kawlgam pan a hong paite hi zong khatvei hun ka gen ko zong khangnote hong kikhawm nuam nawn lo ci. Tua ahih manin a hun lian a khangnote pen worship nuamsa, thugen pen tom kimcim kici ve. Tua hi ciah i gengen nop hang 12 san ma worship makaite kahto ta. Gengen thei hi nawn lo. Khawl hun ei. Amah hong control ziau ve. Hih lai zong siate na nin pian vua le maw, worship te kahto ziau le ci. Zani a idea bel hoih sa peuhmah kai ve. Worship te kahto i gengen hang piang nawn lo ve. Kha le tuni in bang sem ding a hong sawl hiam? Lungdamna thugen evangelist missionary te in gam mial nawk ding a Topa nasep hi. Evangelist missionary cih pen gupkhiatna tangko dingte hi pha deuh hi. Upate hi leh siampite kaihza veng, Mizote na kaihza veng, a bangtawng a dinpih ding upate khawng, siate khawng pumsai khop ding zong hi lo, a huh ding. Pawlkhat upate bel hei hong ci thei hi ve. A huh ding. Nupa a pasal numei in a huh mah banga pasate pen upate huh ding. Mosi a pang le Aaron le Hur in a huh dana. Ko i pom dan ahi, no pom dan ahi kei le, sorry. Mosi teek ta. A ciangkhut lamto le galzo hi cia lamzo nawn loin, Hur le Aaron in a pangtuak ah lappi ciang gualzo a cih mah bangin, upate i siate lunggimna, gentheihna, hamsatna tuah ciang a pangtuak a a dawn ding upate hi a. Nupite, i Pasian nasepna pawlpi, no a pen decoration lam pian vive, a kimu thei a etlawm di vive, a gel dingte nupite na hi uh. Khangnote pen thatang kisapna ah a semkhia ding, galkap, siate pawlpi mite i bodyguard ding hi ngiat na hi ve vo. Tua ahih manin hong seh, bang sem dinga hong sawl. Usher ten usher cin, pau lo phun lo hi giam guam lo, usher hihna om lo hi ve. Usher i cih ciang a tunna hilh ding, no set ding ei ama na maw. Om hi thiat hi phone khawng khawng hi thiat maw le hi thei lo. Tua ahih manin tuate sung i telsiam nadingin ah Jonah gen dih hiam. Jonah pen Nineveh khua mite i mawhna pulak dinga tangko dinga sawl hi. Lai Siangtho sungah om lo hangin a tangthu i kantak ciangin Jonah nu le pa pen Nineveh tenah ama muhtanga a thau hi ci-in ah hilhcianna ki-atna om hi. Tua ahih manin ut lo ahih manin Tarsis lamah tembaw tuang dingding hi. Topa in bang sem dinga a sawl Nineveh khua pai ding pen ahi lopi Tarsis a paitak ciangin tembaw tungah ama hangin huihpi guahpi thuak mawk hi. Tuni-in nang hangin, kei siapa hangin, upa hangin pawlpi mite na kithuak thei lua hi zen. Nangmah i ginna lo, bang nasem dinga hong sawl i sep loh manin i pawlpi ahi kei lo, pa in ah a pa dinmun a sep loh manin innkuan in thuak. Nu in ama sep ding a sep loh manin innkuan in thuak. Ta in ta dinmun a a din theih loh manin nu le pa lunggimsak tam hi a. Jonah zong Nineveh ah a pai ding pen Tarsis a pai ciang tembaw tungah gunkuang tungah tuang khempeuh huihpi guahpi thuak hi. Amah mun khat ah ihmu milmel lai. Mite na aisan thu ngen ziahziah amah ihmu phong. Thu ngenna Pasian sam in. Bang mawhna nei na hiam tu-in sam in a cihtak ciangin a mawhna kitel, kitel cih takah kitel in. Tui sungah khia un, hong sisak un a cihna le tui sungah pai le uh cin ci mawk hi ven. Tui sungah kuandom ni cih aman a theih lohpi sihtel zaw bang hang. Sitak hi, mawh neipa hi. Nineveh gamah thugen ding kim lai. Hih lamah ka pai pen a sitak hi ciah mawhna kitel ahih manin tui sungah pai un ci lian mawk hi. Tua khensatna zong thupi sa. A kisik mipa Pasian lungdam lo mahmah ahih manin gunkuang tembaw tung pan a khiat a kipan ngasapi in na dawn tuah in. Halleluiah. Tua ngasapi in va taipih vingveng in Nineveh khuanawl sehtak ah lokhia hi. Halleluiah. Tuni-in upa ka hihna hang, ka sep ding ka sep loh man, ka hih ding ka hih loh man, hong sawl mana, hong sawlna hanga ka sep lohna hangin innkuan kibuaina, nupa kibuaina, pawl sung kibuaina a om thei lua hi. Nang hangin pawlpi buai thei lua hi. Nang hangin innkuan sungah buai thei lua hi. Nang hangin nupa buai thei lua hi. Jonah zong amah hangin mi tampi tak buai thei hi. Ahi zongin na mawhna kitelin kei kua hi nga, kei hong sawlpa kua hi hiam, bang sem dinga Topa deih hiam ci a kitel tak ciangin Topa nak lungkim lua mahmah zenin Nineveh ah hun lapin a mawhna pulak ding tangko mai. Halleluiah. Tuni-in Topa hong sem, pastor na hih leh pastor na sem in. Evangelist leh evangelist na sem in. Missionary leh missionary na sem in. Khangno makai na hih leh nupite saisai ken. Nupi makai na hih leh pawlpite saisai ken. Nang nasepna goal a om hi. Nangma nasep ding sep khop tak a kituak takin Topa hong piakna munah tangtakin sem in. Nang sep ding munah bawlung suite zong a ut utna tai kawikawi leh a ngeute heh lel hi. Ama i forward leh forward a om lel hen. Back ahih leh back a om lel a hoih pen tai kawikawi kisiamsak pa pen a nawmte ding nawngkai ve. Tua Ei bangin Topa in hong sehna bangbangin tangtakin sem in cih tuni-in ah tha a kipia nuam i hi hi. I khua lamah gospel an kivak nuam. Gentehna mah gen zel ni. Innkuan khat in gospel nei ding ih manin an vak nei mehlim penpen a nei uh alu. Tun lo alu na thupi sa lo nidang lai-in saza kingaihsun ko neu lai khawng maw. Gospel an vak ding a lo vah kum lui le kum thak alu nei hi. Buk nuai lamah nung kumate to khin nai lo. Buk tung lamah zan mah a tu um ahi. Tua le a pa'n a tanu kiangah, ka tanu aw, i lo ah alu va to in, i buk khangate na to in aw a cih pen a tanu in a sawlna thei lo, tawi thum ci lailai hi man, buk tung lamah zan mah a keu pianpuan a tu teng tawi thum lak le a cing khempeuh bei. In a tun ciang alu pen latsan lo lo kisa zel pian lai. A meh uh lim lo. Bangci alu bangci dan pen buk tung lamah zan mah i tute tua kong sawl lopi buk khang lamah nung kumate ka ci ve. Phung li khawng to le tawi thum a cing ding pen a sawl tel lo ahih manin a innkuan sungah zinte la nuamsa lo. A meh alu la zilpi hi ta. Tua nitak gospel te thugen bel luang daldal khol lo ding hi. Amau innkuan teng mit san lianga kihap lala maw. Buai cih taka buai. Hong sawlna banga i sep loh ciang, i nu i pa in hong sawlna banga i pai loh ciang, i zite in ah pasalte deih ding banga hong ngaihsut banga i om loh ciang, i zite mahmah zong pasalte lametna banga i om loh ciang buaina piang. Tuni Pasian nasepna sungah, mission nasepna sungah, hih lai pawlpi pan Donghu a kipan mission a tuamtuam a nei tek nei ve vua. Topa hong sehna nasepna ding munah tangtaka na din ngam ding uh kisam mahmah hi. Tua ahih manin hih gospel vak dingte a lamet vuah alu buk khang lamah a lim penpen tawh vak ding, meh lim pen i kha ding alu hi mawk ahi te. Tua tawh gospel te lungdam ding a cih laitakun innkuan sung buaina piang hi. Bang hiam cih leh a tanu in a sawl a pai nading mun a tel loh manin innkuan sung buaina mi tampi takte buaisak suak hi. Tuni in Pasian sapna bangin kalsuan loin lungdamna thu gen dinga na pai laitakin pawlpi tangthu peuh kigengen pawl kizol haihai kha hi. Nang nasep pen lungdamna thu pulak ding kim lai, pawlpi vei in, pawlpi buai in nong buai luat ciangin ah kibuaina tam thei hi. Na nasep ding bang hiam cih ka ning. Lungdamna pulak ding nei, lungdamna thu pulak in. Sunday school hilh nei, Sunday school ah tangtakin kal in. Worship na nei, worship na sungah la bang teng Kha Siangtho lawng pan uh hiam cih kan in. Music te zong tulai khit mi tawh, modern tawh kituakin, tulai khangnote, tulai biakpiakna bang tengah Kha Siangtho nasep dek kan in, lungngai in, thu ngen in. Ama in sehna bangbangin talente phuahsak lehang, khangsak lehang, Topa nak lungdam lua mahmah cih tuni-in ah a gen nuam ka hi hi. Pasian hong seh, Pasian hong sawldan pastor ka sepna sungah a lamdang khat gen nuam ing. Kei pen an vak ci a ut mahmah hi den kei hi. Pawlpi an vak ding, lungdam ko ding a ci den kei. Lungdam bawl la, kum thak la, lungdam ko ding kan, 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 ka ci in, nang cih kinken tua bang liang ci. Tun, 1997 ka pastor sep pana kipan tuni ciang dong 50 vei sitset lungdamna vive tawh an kuang lui ta kai ve. Ka inn vuah behpa a tua teng a gan pum a sumin deih zaw tak ngi ci ta hi ve. Tuate sungah ka bawl nunung pen nung kumah ka Silver Jubilee uh ka kiten uh le ka Pasian nasep Silver Jubilee a bang pen lawi khat bawng khat vok li tua pen a khat vei pan ahi ve. A ka sumin tua leng tam mah inteh sawm photphot leng Topa a tangtang guan 50 vei tun Malaysia Topa nung tunsak leh ka khuazang bup in lungdam bawl an kuang umsak ding ci Topa kiang ka nget ngiat tun paito leng khuazang bup a sa go a lungdam bawl bawl dih ta kai ve bo. Halleluiah. Topa nung sik dih zel le lai ve. Malaysia te nak zawn kei lua uh. Hauh cih tak hauh. Ante tui nekpi um nai lo. Nang bang duh hi den kei. Khatvei bang ka gilval ka cih nading thei lo. An ne mun thum a gak thum mah ne. Li vei suak ve inah sianun te hi sa kham tak pi lai. Tua 11 ah an ne. Tua khit tak ciangah 12 ah an ne. Tua ciang nitak nai 9 ah ne. Li vei ne. Nak kim hi veng. Malaysia hau mah ei a ci kai ve. Tua ahih manin kei lam panin le a kikhol ding om lo napi in sawm photphot leng Topa hong kisik den kei in sihna siatna sagawh a gen vet lo ka hi. Ka nu ka pa ka mualbawl cihte pa vet lo. Nopna lungdamna vive ah 50 vei cingta tun tung leng 51 nading hi. An vakna sungah thupha om cih pen Lai Siangtho sungah kitel lo mahmah ahih man an vak ding bekbek ngaihsunsun ngaihsunsun. Vaimim cingte leng pawlpi mite nek khop ding vaihawm hi den kei. Lawmnu bang khat veivei nang a mia din na semsem zel vong a ci thei e maw? Topa hong sawl. Topa in talent hong piak hi mawk hi. Tunin Topa talent piak khat tek om ding ahi ve. Lasa siamte, lasa theite in phatna la ah hoih takin hanciam un. Na phatna la sakna tungtawn in Topa nakpi takin zang ding hi. Kei ka zi EBC ah Lai Siangtho sang zo in la tulai khit ding bel siam daldal nawn kei in ama hun lai-in Pfizer a la siam khat mah hi. Bapi bang ka pai uh ciang kei Salmon gamgam sa Abraham le koita tua la bang pen upate khawng a mai a kap dapdap ngei maw? Ei thugenna kap bilbel kinuam ding napi in i zite lasakna tute kap dapdap sen. Ka cihna ah phatna la sungah suahtakna, damna, mawh kiphawkna om cih a gen nuam lua ka hi ve. Lasa siamte, music siamte, na talent uh pungsak Topa hong sapna hi. Hong sawlpa kua hiam, kei kua mi music siampa hi lo ka hiam? Hong sawl bang hiam, music dektaka mite lungsim la dinga a tum ding pa hi ci. Na kitel naknak le Kha Siangtho in luah ding hi. Nang tungah mi lungdam dih den kei mai. Tun Bapi kuam lam bel le Sianu Ciangpi lasak hi den kei. Thei Pasian nasem dingte in zong a sem lai dingte in zong kei tan 10 ka phak ciang ka u in ah na zi ding uh thu ngen ci mawk. Tua lai khawng hai vai kisai tua zi om nai lo pi thu ngen ci mawk. A kul lua na hi zen hi. I khan tawntung a i luppih ding, i seppih ding, i umpih ding pen thu nget a kul dan. Kingai pha mel lo a kiteng tam lua hi aw. Tai nawh lenglang in kingai tum teng zong lumkhawm leng zong kinungngat vanvang tam lua. Tua sangin thu nakpi tak ngen in tun. Tua ahih manin tuni-in a tawpna penpen ah kong gen nop thu in, hih Lai Siangtho simna om mah bangin Topa in nang hong sap laitak a talent hong piakte tuni-in khangsak in. Na pil na siam manin ah hong zang hi kei. A cing lote a cinga hong zang thei Pasian hi. A hai pen zong a zang thei Pasian mah hi. Tuate tungtawnin tuni-in na talent pungsak in. Gammial vei in. Pasian nasem ding na hih naknak le a kipia khia ding na hih naknak le kei kua ka hiam, a piangthak mah ka hi hiam, hong sawlpa kua hiam, Pasian mah hi takpi hiam, hong sawl bang hiam, lungdamna pulak maw, ka talent-te a khangsak maw cih kitel in. Tua na kitel naknak le tuni i Mission Sunday pen nakpi takin ah kitel ding hi hang. Tua ahih manin i talent-te khangsak ni. Topa hong sapnate dawng ni. Kei bang lel Topa nong zat nop cih nakpi takin ah Topa tungah kiko ding hi hang. Lamakaite teng pai vua le. Na zat nopte cih phatna la i sa ding a. Tuni a kipanin ka mission nasepna, ka dinmunte Topa kiangah a thakin kiam nuam a cite a mai-ah i pai dingah thu ngen khawm ziahziah ding hi hang. A tawpna inntek siapipa in ah khupna hong bawl ding hi. Amen. A siam lote, a pil lote a zang thei Pasian hi. Bangmah hi lo, Kei bang leltak nungzang maw Topa aw. A hat lote zang theipa Pasian na hih manin aw kei bang lel nungzang. Tuni inah phatna la sa in i pil mana hong zang hi kei, i siam mana hong zang zong hi kei. Amah lunggulhna tawh Topa hong zatna lungdam ko khawm ding hi hang. Neu kisa ken, niam kisa kei in tunin na hih bangbang Topa in ama nasem dingin hong deih ngiat, hong sap ngiat hi. Mi khempeuh hong sapna sungah a keppi mite mah lungdam penpen hi. A siam lote, a pil lote, a zang thei Pasian in bangmah hi lo, kei bang leltak nong zang maw Topa aw. A hat lote zang theipa, a hat lote a zang theipa Pathian na hih bangin, aw kei bang lel na hong zang hi zaw e. Aw kei bang lel na hong zang hi zaw e. A siam lote, a pil lote, a siam lote, a pil lote, a zong thei, zang thei Pasian in bangmah hi lo, kei bang leltak zang maw Topa aw. Kei bang leltak nong zang maw Topa aw. A hat lote a zang theipa Pasian na hih bangin, aw hi lua e Topa aw, kei bang lel na hong zang hi zaw e. Na zat nopte a hoih pente hi lo, na zat nopte a hoih pente hi lo, hi lua Topa, hi lua, hi lua. Na tonpihte a siam pente hi lo, hi lua Topa. A hat lote, tualniam pente a zang thei Pasian in, aw kei bang lel na hong zang hi zaw e. Na zat nopte ka ngaihsut in thupi in a lamdang, a pil zatang, a siam zatang lai-ah kei nong zang maw. Mihing mai-ah siamawh huaite nang in pia lian ngei lo. A niam a sang a zang thei nang na hi. Oh, halleluiah, halleluiah, oh, halleluiah. Na zat nopte a hoih pente hi lo, na tonpihte a siam pente hi lo. A hat lo le tualniam pente a zang thei Pasian in, aw kei bang lel na hong zang hi zaw e. Leitung mite kei hong taisan, leitung mite kei hong taisan, kei hong pampai zong le, hong nusia lo, hong nusia lo, hong taisan lo Topa nang na om hi. Nang deih bangin, nang deih bangin hong zang lai in, ka hih theih bangbangin. A niamte zaw a zang thei, a niamte zaw a zang thei Pasian aw. Halleluiah. Na zat nopte a hoih pente hi lo, na tonpihte a siam pente hi lo. A hat lo le tualniam pente a zang thei Pasian in, aw kei bang lel na hong zang hi zaw e. Na zat nopte, na zat nopte a hoih pente hi lo, na tonpihte a siam pente hi lo. A hat lo le tualniam pente a zang thei Pasian in, Pawlpi mite, nu le pate, i cin loh lam, i thanem lam, kei a kipanin a kiphawk zelzel tek hi hang. Ahi zong kong phawksak nop thu khat in, tuni siapa hong thungetna tungtawnin, i phatna la tungtawnin, i hih dandan Topan hong zang thei hi ci zong. A neu pen pan a lian pen dong a sang zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. A pilte bek, a siamte bek, a haute bek Topan zang ding hileh, tunin keimah mah zong na mai uah hong ding het lo ding ka hih manin, i hih dandan hong zang thei ahih lam zong i uankhan zel ding Topan hong deih ahi. I vekpi in i khut siangthote lamto ni. Topan na hih dandan in hong zang thei ahi. I hoih deuh ciang, i smart deuh ciang bek Topan hong zang thei bangin i ngaihsut ciangin ah, Topa nasepna sungah i thanemin, i lamet bei-in, ahi zong Topan hong zangpan, i siapa hong gen mah bangin, hong sawlpan, hong sampan, hong zat dan ding a man tel lel ahi. Temtawng neipan, Kawlte paunak ah, a tem neipan a zat nak leh a tem pen hiam hi ci hi. Nang hong nei kua, nang hong sam kua, nang midikin hong sang kua, a ta dingin hong pom kua, a nasep nadingah panmun hong pia in hong koih kua, a piakhia dingin, a pia thei ding mi tampi tak leitungah om hi. Ahi zongin nang le kei sum le paite kizang sese i hamphatna hi lo hiam? Thungen ding mi tampi tak om napi-in nang khuk sese Topan a zat pen tunin hamphatna hi lo hiam? Tunin hih dandanin Topan hong zat theih lam a phawk ding Topan mimal khatin thupha hong pia ta hen. Topa Pasian lungdam ung. A kilamto khutte Topa na mu hi. Hih khutte Topa khat veivei nemin zaw niangniang thei mah taleh, ngasa pum nih le moh pum, moh pum nga nangma khut sungah a tun tak ciang, mihing 5000 valte adingin khamval pikpek din na punsak theih mah bangin, hih a thanem thei, hih a zawngkhal thei, a mawh thei, a khial thei, a kisui kha thei ka nuntakna uh nangma khut sungah kong tun uh tak ciangin ah, man nei takin hong zang thei Pasian kong neih man a tua lungdamna hong ko ung. Tuni Mission Sunday ni-in Topa ka zak uh thute le late hangin mimal khat kim ka nuntakna uh kitel cian dingin thupha hong pia ta in. Nangma minthan nadingin hong sampa Pasian aw, a tel cian dingin thupha hong pia ta in. Nangma deihna munah nangma deihnate a sem dia hong sam Pasian deihna zong mimal khat kimte a thakin ka kitelna hong hisak ta in. Hih tan ciang nung tonpih, nung kalsuanpihnate hangin lungdam ung. Mission nasepna mapang khempeuhte Topa ka khut uh khatvei nangman hong dompih lai ta in. Ka khete uh bai liangliangin paikawmsan, kapkawmin kuankhia a tuh ding khaici a pomin lungdam kikona tawh buhlomte pua in, inn ah hong ciah ding cih Topa na kamciam ahih manin Topa, kapkawmsa in hamsapi mah in ah Topa ka tuhnate uh, ka sepnate uh innkuan mimal bangkua Topa hong guaksuaksak kei ta in. Ka tu ka tate khangvuah hong musak pelmawh ta in. Tu le tun khat veivei mu kisa loin ka thanemnate uh Topa, aw khatvei thathak hong guan kik inla, hih khaicite hun khat tak ciang hong po ding a, hun khat tak ciang tu le tate tungah ka lunggulh bangun hong piang ding hi cih ka kha mitte uh Topa thakin a kihonna hong hisak ta in. Sia Siam hangin lungdam ung. Topa Pasian, den tak ciangin ah airport lam zuan ding ahih manin cidam ludam takin ah Topa nangman, aw a khuapih tuipihte le a pawlmite, a zi a tate tawh na kimusak ta in. Aw khuabup pi-a crusade neih nadingte ah zong Sia Tha Mung tawh kikhut kilen nasep khop nadingte ah zong a lamdangin a khuazang buppi uah kha khanlawhna pia nai ta hen. An vak nadingte ah zong Topa Pasian a lamdangin ah Topa, aw a innkuan a bangkua, aw cimawh meigong tagah daipam le khuanu khuapate a tamzaw sem, a tultul a thenthen a na vak zo tawntung dingin na man thupha hong piaksak ta in. Nuam ung ei, lungdam ung ei Topa, ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Jesu min suangin lungdamna ko, hehpihna panin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen.